Merci infiniment d'être avec nous. C'est un plaisir de vous recevoir ici, chez nous, dans notre studio, au sein de Médien pour vos matinées maghrébines. Et lorsque je parle de recevoir, de réception, c'est vraiment au sens propre. Parce qu'aujourd'hui, on a une vraie réception. On a une vraie table de ftour. On a une vraie démonstration. Nous sommes en direct pour vous sur notre page Facebook. Donc, n'hésitez pas. Connectez-vous tout de suite et suivez l'émission en direct à partir de notre studio. On a une spécialiste de protocole et d'étiquette, Mariam Fidali Mknassik. Sbahti. صباح الخير. Ça va, alhamdoulilah. C'est un plaisir de vous avoir. Merci beaucoup, shukran. جيتي وجبتي. فرحانة. جيت وجبتي. جيتي وجبتي. Alors, رمضان هذا. Ramadan هذا, absolument. Si on peut, on peut bien voir. On va dire, tout ce qu'il faut, le nécessaire qu'il faut pour une bonne table de Ramadan, pour une personne. Tout ça devant vous, Mariam. هاد كتشوف راه هاد لا بلاص كامله ديال اون سول بيرسون. وحنا كنبقاو دكس الطبله ديال 10 كتشد 13. انا ما عجبني في القصه كامله. الوغ هادي عملتها كوم سونتر دو تابل. نسموها في المنطقه. هذا سونتر دو تابل. عملتو بون دابا انا مرشه كاين جوج المرشات باش كتعطي واحد لا توش ماروكان واحد لا توش اوروبيان. علاش سون دو تابل؟ الوغ كاين لي ريغل بشويه بشويه. فوالا بشويه دونك كاين لي ريغل دو لار دو لا تاب بحال اللي هو سميتو لار دو لا تاب دونك سي دو لار وخصك يعجبك هادشي. انا نصور هذاك الشيء كامل. مرحبا. انا فرشته غاديه هكا وانا حلقه غاديه دو لوت كوتي دائما واحده معاهم. دونك لار دو لا تاب خصك يعجبك هادشي يعجبك لا ديكوراسيون. فوالا c'est vraiment prendre soin de la réception. شوفي هو الحب حاصل. نعم. هو النية كاينة. الحب حاصل والعشق حاصل. الوقت ولكن لا الوقت كاين. لا تطبيق غير لي ريغل. باردون مريم نقول لهم واحد الحاجه باسكو شفناها سي تري جولي. لا فيسيل دو مريم est signée avec le nom de famille. Le nom de ça famille. c'est un petit héritage de mon père Lahmo qui m'a offert cette vaisselle signée avec Mariam Filali. Est-ce que je peux avoir un petit zoom? Donc on a j'ai toute la vaisselle avec la tasse de café avec Mariam Filali. Voilà. C'est très fin. Alors c'est ça aussi. La vaisselle, elle doit être originale, elle doit nous ressembler aussi. Moi j'aime bien, elle est très simple. Aujourd'hui, on a aussi des grands peintres qui font de la vaisselle, des dessins. Je trouve que c'est vraiment très joli. Et tout dépend aussi. على حسب شكون اللي كتعرضي لكن على حسب entre amis, ça va être une autre vaisselle. C'est ça. Mais en tout cas, il faut toujours prendre en considération l'invité. Donc أنا شنو عملت كاين. Pardon, Mariam. Est-ce que le moins de couleurs, le mieux c'est? Exactement. L'art de la table, ça doit être le plus simple possible. مثلا la nappe, إذا كانت blanche, أحسن. تبارك الله avec un petit décor ولكن خصها تكون bien repassée ما كاين لا لي تري ولا والو هذاك هو le plus important السر. bien sûr évidemment إلا عندنا لي ناب برودي كنخرجوهم داك النهار إلا عندنا ما نقولوش لا نخبعوا لا عندك توسخ او لا علاش داروا سي سا باش يتحطوا بالحق اسمح لي سكو جو تروف c'est vrai vous avez parfaitement raison une belle table c'est une table blanche etc. je vais vous dire ce que beaucoup pensent à voix basse je vais vous le dire très haut. علاش لي ناب بويض alors que هما اللي كدوز عليهم تماره. ايوا وهذا هي كاينه ولا اكزاكتومون حيت لار دو لا تابل خصك لا بلاص ديالنا تبقى نقيه. tout il faut savoir manger il faut savoir poser les fourchettes فوق bien sûr évidemment اذا طاحت شي حاجه عملنا بتي انسيدون ماشي au contraire كاين دي بتي زاتوس اللي ما باش ولكن كاين تاويل في الماكله. كاين تاويل في الماكله هذاك هي انا شنو عملت انا كاين بحيث j'ai mélangé l'art de la table international حيت كاين des règles اللي كيجيو l'étiquette française l'étiquette anglaise et donc كاين l'étiquette internationale مدارس ou exactement وانا je les ai combinés مع le marocain. Ça donne quoi? Ça donne quoi? Ben écoutez, moi je trouve que c'est très joli. D'abord حنا عندنا الطبسيل في الوسط وما كنعملوش. انا كنظن انا pour moi, je trouve que c'est joli نحطوا le service على حسب les règles de l'étiquette internationale. C'est-à-dire les fourchettes à gauche. à gauche, ok. Les couteaux. شوف السالي ما تحيدش داكشي خلينا نصوروا. واخا. Les couteaux à droite. عرفتي علاش pourquoi je vous dis ça parce que c'est pas forcément ce que j'ai trouvé sur internet. Alors الله يخليكم et s'il vous plaît, ne suivez pas, soit suivez des experts en étiquette et protocole et dans l'art de la table. Il faut voir d'où il vient aussi l'école منين تخرج, واش anglaise, واش française, واش internationale, وما تبعوش tout ce qui est معلقه مقلوبه parce que alors هذيك ça sera la française. ما نقدرش ياسمين دير
tout. Aujourd'hui, je ne peux pas. Sinon, ça va être trop long. Donc, هذه غنخليوها à l'international. À l'international. Parce que moi, j'ai trouvé. Oui, هذيك à la française. Voilà, j'ai trouvé des experts qui te disent de poser la cuillère justement. Le bombé من الفوق. هذيك à la française. Ou sinon le bombé من التحت. Alors c'est pour ça que je voulais vous le vérifier. À l'international. تعرفي أنا منين نحكي أو نسرق البروتوكول ديال تقديم المائدة كنت في المطاعم. نعم. يعني كنشوف المطاعم المغربيه اللي ماشي ديما فرحانه ماشي بوكو ديغا هي هذه مثلا هي باش نقول لك دي بتي ديتاي مثلا لو كوتو هاد لا لام ما خصهاش تكون فيغ لو فوازان اوكي هذه سي تري امبورطون سا ديما تكون على حساب الجهه ديالك داكور زعما ما غنضربش لا ما غنضربش دونك ديما كنبداو من ليكستيريور للانتيريور مثلا عندنا الحريره لا سوب عاد تحيد معلقه الحريره معلقه الحريره جهه المواس نعم كوتي اكزاكتومون واحد موس جوج حيت عندنا الشلاضه وعندنا لو بلا برينسيبال اون جينيرال دونك هي باش نقول مثلا الحريره ما كنشربوهاش من كنعملوش لا كويير دو لانتيريور فير ليكستيريور مي دو l'intérieur vers l'extérieur وهذا كندخلوها وكنخرجوها باش الا عملنا هكا حياتنا كامله وحنا كنجيبوا قال لك عبد الرحيم ولا وزلافه ديريكتومون دونك مثلا هادو دي بتي ديتاي كي سيرفي نورمالمون واخا تعطي هذاك المعلقه عافاك كنشوف هاد لو جيست تعود عليه صعيبه لا ماشي صعيبه مع لو زوديتور ما عرفتش واش يشوفونا لا راديو باش يسمعونا بيان سور ايفيدامون كنعطيك ضروري وحنايا ما بيتنا ما بيناتناش بون le bol bien sûr خاوي alors normalement حنا on fait comme ça هيداك يا ريسك تهبط باش ندير بحال هكا فوالا كتدخل للداخل دو لانتيريور فيغ ليكستيريور بلاتي هكا فوالا ابخي غامي لا كويير ولكن ما تهبطش باسكو كتوصل ليكستيريور كتهبط ديك لي غوت نقول لك دون اوت مانيير اسكو سي مال élevé de faire la cuillère c'est pas mal élevé ولكن ce sont des étiquettes ce sont des façons des petites règles اللي pour éviter باش ينزل عليك مثلا يهبط عليك لا صوص تهبط عليك الحريره لا سوب parce que Mariam, il va falloir rééduquer son poignet. Exactement. Alors voilà. Oui. Alors ce que je veux vous dire, c'est que حنا تعلمنا والله انا لا امل حنا تعلمنا des choses اللي ما كنعرفوش les origines ديالهم. D'accord. On a appris ça notre éducation ولكن هادشي كله كاين leur origine. Donc il faut corriger هاد les petits défauts اللي تعلمنا donc اليوم l'éducation ديال كلشي في الدار. L'éducation. Autre chose. عندنا la serviette. La serviette اذا ما كانتش le plat ديال le bol الله كنعملوه فوق le plat. OK. Le plat. Et si jamais on a le bol à soupe, d'accord, elle تجي derrière après les fourchettes et non pas sous les fourchettes ou là sous les... Oui, parce que sinon il va falloir soulever toutes les fourchettes. Tout à fait. Tout à fait. Donc la hadira هذا c'est très important la serviette. هذه ولا بطريقه ثانيه تقدم احيانا بطريقه Alors l'étiquette كتقول لك la plus simple c'est-à-dire soit en carré soit en rectangle مطويه هاديه ما كاين لا داك ايفونتاي ولا هذيك الشيء تقدر تعملو pour tous les jours pour des amis pour ولكن الا بغيتي تعمل selon les règles de l'étiquette, l'art de la table, la serviette qui est disposée la plus simple مربعة. Donc la serviette أول حاجة اللي كنسوها هي كنزلوها كنحطوها la première des choses sur nos genoux. وباش كنبداو ناكلو ما حليتيهاش كاملة؟ لا كنحلوها مواتي. اوكي مواتي ما حليتهاش وطلقتها والفتحة خصها تكون فاس على تابل حيت ملي غنمسح غنحلها وغنمسح من بالداخل تبقى بروبر دو ليكستيريور الشيء الوحيد اللي كنديرو وسال دو لانتيريور خصها تبقى بروبر دو ليكستيريور اي سال دو لانتيريور ليشي عندنا هاد لو جيست كون ابرون دونك كنفتحو ماشي كنمسحو بواحد الطريقه كان اون تعز عليا بيني وبينك الو سي سا تعز عليا بها بيضه من داخل ما عندك علاش تعز عليك راه ملي كتراحب الواحد خصك تحط لو بلو او بعد كتصبر لا انا ضيفه عند حد ويحطها لي بيضه فتعز عليا اني نوسخها له خصك تستعملها
وما كان واخا ينزل لك السيرفيات ديال الورق ديال الورق حتى هي خصها تبقى نقيه مع البراء ومسخه وما كنكمشوهاش كنطويوها حتى هي وهاد لا سيرفيات كنستعملوها دوك كنفتحوها كنمسحوا ليجيرمون دوك الوغ هذا هي اللي دوك ملي كنجيو ناكلو مثلا كملنا على السوب ملي نجي ناكل هذه اللي خصني انا الناس يتعلموا سيتادير ان مود بوز بغيت نشرب مثلا غنحط ان فورم دو في داكور غنمسح مع بوش غناخذ كاس الماء ديالي وغنحطو وعاوتاني غنمسح براس الماء لها وغنكمل الماكله ديالي لابد ضروري هاد لو جيست هادو راه ça doit devenir routinier. Okay. 100 jours pour que ça devienne un automatisme. 100 jours. 21 jours pour une habitude. Donc, okay. Le plus important aussi, il y a ملي كنكملوا كنحطوا en forme انا كنسميها en forme de 4 heures. C'est-à-dire عندنا le plat نحسبوه بحال واحد المكان واحد une horloge une montre وغنحسبوا 4 heures وخصو ضروري يكون le couteau عالي على la fourchette. Ça veut dire j'ai fini, vous pouvez débarrasser. Voilà. اما داكشي ملي كنشوفوا في انترنت c'est pas bon, c'est moyen. هذاك الشيء ما كاينش. كاين 3 choses. كاين enfin 2 choses en mode pause ou en mode terminé. ديك الساعه كنعرفوا كنحطوا هذا en mode pause حتى هو en mode pause في مقلوبه اوكي مقلوبه sinon on a terminé c'est de cette manière. غير باش تعرف l'art de la table راه c'est très انا j'ai ramené un petit peu l'art de la table avec l'international. Donc le centre de table obligatoire. مثلا انا جيمي مرشات يقدروا جوج يقدروا يكونوا دو بوجوار ما يكونوش كبارين بزاف في الوسط لي فلور مثلا فات اتونسيون نسمه لودور با كو سا سوا لودور مي ضروري خص الوغ كاين لو بلا ا بان ديال الخبز الوغ لي كنقولوا لي ليكيد sont à droite, c'est-à-dire مع les couteaux ou مع la cuillère, ou les solides, c'est-à-dire le pain, غادي يكون à gauche. اللي كيوقع غالبا هما الناس ما كيعرفوش بان الخبز غتكون ديالك à gauche, كياخذ لك ديالك وانت كتاخذ وكنصدقوا. Et nous, enfin dans notre culture, rare, on pose pas la petite assiette à pain. On pose pas. On pose sur la table. Sur la table ou là dans un panier, حتى هي ماشي مشكل ولكن عاوتاني خصنا نعرفوا نعطيو ما كناخذ انا مثلا الباني ما غنبداش بيا غنعطي سولوي ما دروات وعاد ياخذ الخبز ديالو ويعطيها لي وندور. C'est juste une c'est un art de vivre. Un art de vivre. Mariam, si c'est possible, l'hôte et l'hôtesse devraient s'asseoir où? Normalement, la table طويلة. Alors, quand il y a l'hôte et l'hôtesse, on va mettre واحد قبل تاخر, c'est-à-dire le سيدة هنا والزوج ديالها قبل قبل طويلة أو لا ديما ملي كيكون l'hôte et l'hôtesse قبل تبعتهم. D'accord, عمر ما نجلسوهم جوج مع بعضيتهم. Et donc on va prendre un invité important à droite ديال l'hôte ou l'autre à gauche ou la même chose pour elle, on va prendre l'hôte à droite et à gauche. Donc on aura toujours un droite et à gauche. وحتى في la communication كيقول لك l'art de la table ملي تكون جالس عاد تكلم ملي نجلسوا اول حاجه عاد تدور فيغ l'invité ديالك à droite. C'est presque spontané en fait. ولكن هذا اللي à gauche ما خصوش حتى هو يتدخل معك في الهضره. اللي كيوقع بغيت نو هو خصو يهضر مع هذاك لو فوازان ا كوتي حتى كنبداو نعملوا واحد لامبيونس عاد اون كومونس ا بارلي توس انصامبل دونك كل واحد كلشي خصو يقرا باش يعرف باش بحال قانون السير سو سون دي ريغل باش كلشي كيدوز دايوغ كنقولوها مثلا حتى لي موفيز نوفيل كاين ديك لو مومون كتخلي ما كتسكنش باش كنقولوا خلي كلشي يدوز على خير حتى الاخر عاد اون فا هذه ثقافتنا باش ديك لانفيتاسيون جلسه وحنا كنقولوا اي سورتو قلتيها جلسه اكثر من مكله والعينين كيوكلوا اكثر الا شفتي الطابله مصاوبه و سا برون دو طون. Oui, ça prend du temps. Mais c'est joli à voir après. C'est joli à voir. On est fier de soi quand on... Voilà, quand il y a des règles, il faut qu'il y ait un pouce de distance entre le plat ou la table. عندي سؤال يا مريم على هذا المسافة. على المسافة بين هذا. أنا درس مثلا هاد
لا ناب لا ناب درت لا ناب ياك وكاينين هذوك منديل الطبله منديل الطبله كيكونوا احيانا من خشب ولا سي تري بيان. ممكن انها تجي هذا لاني سمعت من احدى المجتهدات في اليوتيوب على انها ما تجيش ملي كيكون مثلا هذا مطروز مطرز باسكو ما غتعطيه ما يبانش. الوغ انا من الاحسن كنعمل ديك لي بلا ترانسبارون من تحت من الاحسن كنعمل لي بلا حيت ما يجيش الا خليتي شي حاجه برودي ولا شي حاجه تعمل كلكو شوز دو تري مودرن ما يجيش. il faut être dans l'harmonie. Moi j'aime pas trop les sets de table, je vais vous dire pourquoi. À moins par exemple d'être dans un repas cool sur une table de jardin ou la حاجه, mais à la maison sur la nappe quand tu reçois du monde, j'ai l'impression qu'en fait كديروا بحال الرياقه ديال الدراري الصغار. زعما طبعتيها غير طبع زعما راك خايفه على لا ناب ديالك حاضيه. Moi je préfère bon mais je l'ai mais انا عندي en forme de c'est j'aime bien parce que بحال اللي قلتي pour tous les jours pour c'est très joli ولكن quand on reçoit non انا je mets pas de je mets مثلا un fond de en verre c'est très joli transparent c'est très joli. Autre chose رشتي هادشي كله c'est une place c'est une personne donc خصك تخلي نورمالمون الفلاك خصك تخلي 60 سنتيمتر entre les invités. حنا عندنا الطبله المغربيه انا كنقول 30 سنتيمتر باش ما تجيش تسكي. c'est difficile donc normalement une table marocaine شحال واحد 8 فريمون كاينين دابا لي غران طابل 10 ولكن هذيك 10 اللي هي نورمالمون هي ديال 12 10 ما غتخليش 30 سنتيمتر ما غتخليش. حنا كنشوفوا دي فوا مي كيقول لك لانفيتي دو تيتر خاصو يكون مرتاح خاصو يكون اليز مرتاح. دونك فوالا دونك les verres donc il faut toujours avoir deux verres c'est-à-dire le verre à eau ضروري et le distinguer avec le verre à jus العصير ولا الحليب ولا دونك نورمالمون بون يا بليزيور فير ولكن ملي كيكونوا جوج كنعملوهم قريب لو موتو لو كوتو لو موتون ماجي العيد لو كوتو كيكونوا جوج كنبداو بعدا بلو فير ا جو عاد لو فير او داكور سي لو هادو دي بتيت شوز لي داكشي نجيب من بعد نصورو avec plaisir. Alors Mariam, quand on débarrasse forcément l'assiette et oui ce qui va avec fourchette couteau couvert tout voilà donc علي شي ما خصكش تخربق لو سيرفيس خصك تبدا من الاكستيريور. بغيت نقول بون حاجه وحده راه كاين ديفيرونت ميثود دونك كنعرفوا بان لا فورشيت اون بيك et le couteau on coupe. OK, ce qu'on appelle la méthode américaine. Comme انا كتشوفني في la fourchette ديالي elle est à gauche. Donc je pique, je coupe. هذا كيعملوا les américains كيحطوا هذا وكيدوزوا la fourchette la main droite وكياكلوا. C'est ce qu'on appelle la méthode zigzag. Voilà. Donc la disposition est la disposition des fourchettes, petite, grand. Oh, Céline. Non. Non. Bon, une autre fois. Elles ont toutes les mêmes tailles. Oui, la mienne parce que j'ai pas tout ramené le matériel, mais normalement petite pour les salades et grande pour le plat principal. Et de l'extérieur, c'est le dessert. Voilà, le fort canamlo, donc le dessert pour les tartes et pour la crème. Parce qu'il faut deux desserts? Non, c'est la même. Dis-moi qu'est-ce une petite tarte et la crème le fort. Ah, ok. Parce qu'il faut savoir que les gâteaux, on coupe avec le couteau. On coupe avec la cuillère et avec voilà. Ce sont des petits détails. Merci infiniment. Mais on doit rendre l'antenne tout de suite. Et puis quand on termine la serviette كنعملوها de cette manière. ما كنطيوهاش. Donc باش كتعرف بأن المسخة كنحطوها مور les fourchettes. Ok. تهلينا فيها pendant tout le repas, mais à la fin. Merci beaucoup. Merci à vous. C'était un plaisir. À très très vite, Mariam. Au revoir.